Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani. Ndiyazibhotisela bethuna. Lisedi khanya thokozani camagu. Dlondlo zinkulu makhosi amakhulu bayede. I'm back yet again with yet another piece of wisdom. Guys, yeah, I was away for a few days. It was hectic. Bekubhizi wethu sivula iphehlo apho ndinyangwa khona. Yeah, igqirha negqirha linesiseko. Igqirha lam lisaphila, so andiziphethanga bethuna ngelinye ixesha. Masicamagusheni ke bethuna, ndisondela kuni nomba endicinga into yokuba ungaluncedo kumzali womntwana othwasayo, ungaluncedo kumntwana onobiswa. Kweli xesha esiphila kulo sifumanisa into yokuba uye esiba mnintsi, uyasongezeleka umntu onobizo, umntu othwasayo, umntu ogula ngabantu abadala. Sizibuza imibuzo engaphendulekiyo ngelinye ixesha into yokuba kwazi ke kwathini nangoku. Izizathu zinintsi ke, kodwa endizawubetha kuzo zezi ndiqonda uba zingunqontsontso and ndinqwenela into yokuba abazali bethu baziqwalasele. One, qwalaselani into yokuba indlu kantu ithuba elinintsi ibiseyiwatyeshele amasiko, kukhokeliswa inkonzo okanye icawa ngaphambili. Ookhokho bethu ngabo ngelinye ixesha abasizele naloo ngxaki, kwakhokeliswa iBhayibhile. Basishiya nabazali abangabafundisanga amasiko. Fumanisa into yoba kumakhaya amanintsi isiko lalapha ekhaya kwalona alisaziwa. Umzekelo, ukubana ngaba singamaqwathi, sesona siduko sithi qatha. Mos amaqwathi kwawona ayohlukahluka, okanye mandithi amazizi. Amazizi kwawona ayohlukahluka. Umzekelo, mna ndilizizi umkhonjwa. Akhona amazizi angoosibakhulu, uyayiva. Akhona amazizi, zinintsi mani iziduko zodlamini, uyayiva ke ngoku. Fumanisa uba amasiko wethu awafani. Mna andinguye uJama kaSjado, andishwami noshwama kwaJama, yaye ndingendela kwaJama. But ufumanisa into yoba ngokungazi utata wakho wadibana nodlamini eKapa okanye eRhawutini. Dibana nomnye udlamini wabe esokoliswa ngumntana mhlawumbi ongayekiyo uchama. Wafuna udlamini ongummelwane, kwenziwa isiko lakwaJama lisenziwa kwasibakhulu. Ngelinye ixesha elaa siko lingalungi emntaneni, kodwa abantwana bebebukele elaa siko bakhule nalo besazi into yoba apha ekhaya imbeleko yenziwa ngolu hlobo, ibe irongo. Ngokungazi kwabazali bethu, ndicela uxolo uba ndiyibeke ngolo hlobo, kodwa ke nayo enye indlela endingayibeka ngayo. So fumanisa uba izinto zixingile, izinto zimile. Bayavela kuthi ngamathongo ookhokho bethu because apho bakhoyo bafana ingathi basetrongweni, bapanekile, abakwazi uwelela ngaphesheya kuba kaloku banamatyala bawashiye ngemva. Ukubana ngaba sinoba ne-picture yoba umntu xa ezalwa, you know, I was once hypnotized. It was by choice. Ndandinengxaki ezinintsi ebomini bam, ndingazi uba mandiqale ngaphi, you understand. Sendidiniwe ngamaxhwele neenyanga neentoni, uyayiva. Ndakhe ndaqonda makhe ndiye kwaba kuthiwani, the West End ntontoni, uyayiva ke ngoku. I was hypnotized, you know, by a friend, fortunately, who is black and Zulu and, you know, ungumntu onabantu abadala. But naye wazipha ithuba and learned the technique of hypnotization. But ekundihypnotizing kwakhe, I was able to go back in time. You understand? Go back to the source, to when apho ndandinikwa khona imandate
yam, i-purpose yam yoba kahle kahle ndizothini, ndithunywa ntoni. Uyayiva ke ngoku? Meaning sizalwa, we have master guides. Kukho abantu abasiphetheyo ngokomoya. Uyayiva ke ngoku? Master guides zizithunywa eziphethe iimpilo zethu, eziphethe izitixo zeempilo zethu. Ziphakathi kwethu noThixo umveli nqangi, umdali wako konke. Ezo zithunywa ezo zikuthumile wena mntwana into yoba hamba iye emhlabeni, buyela emva. Reincarnation, buyela emva uyosilungisela. Uyayibona phaa, nantsiya ingxaki esiyibonayo. Sicela ubuyele uyolungisa laa ngxaki mntanam. Uvume uba uyavuma, ungavumi ukuba awuvumi. You are given a choice, even as a soul, even in spirit, you are given a choice. Ulapha emhlabeni nje uze kuba uvumile ukuthunywa. Uze ke ngoku ugciniswe kubazali ozawuthi uhlala esibelekweni, nesende elizawuthi likhuphe imbewu ezawuhlala kweso sibeleko, ugciniswe kwabo bazali. But abazali bethu namhlanje abayazi into yoba sithunyiwe sonke, ayingabo bodwa. Bafuna iimpilo zethu siziphile ngendlela efunwa ngabo. Abayicingi into yoba silapha nje. Everyone has a purpose. Akho mntu ukhaphe omnye. Everyone has a spiritual purpose. Akho ukhaphileyo. Ukubana ngabe umzali ukhonze wisile, afune indlu yakhe yonke ikhonze wisile. Ukubana ngabe ungumsabatha, afune indlu yakhe yonke ikhonze sabatha. Awenziwa amasiko apha ekhaya. Sometimes we are written off by iifemeli zethu, but sibe sihlutshwa yimimoya, ngoba kaloku unoxanduva lokuba uthunyiwe. Umvandedwa wakho uyakuxelela into yoba kukho le nto ndiyithunyiweyo, kodwa ngoku andikwazi ufikelela kuyo ngoba kukho le nto ixabileyo ingumzali wam ungaqondiyo, kuba bona bakhule ngelaa xesha ndizawuthini na. You know, there's a whole lot of like, there's a spiritual movement going on, if awuqwalaseli. I think ele mimoya ngoku ikhona itoyitoyi kwelaa cala, baqonda mabatshintshe izinto. Ngeli xesha abazali bethu bebekhula bebengaqumbanga, bengaqunjwanga ngolu hlobo. Yinqumbo yeminyanya ngoku. Bona, they managed to do things. You know, they lived happily. Zonke ezaa nto ze-60s. You understand? If you follow man i-fashion neentoni zange-50s, zange-60s, zange-70s, njalo njalo. You understand? They lived their lives. Bayitshaya intsangu, babusela utywala njengathi. Bazitya ii-drugs njengathi. Wawugqiba umntu wasirias ethubeni, uyava, wazakhela ifemeli nomzi, wazikhethela indlela yokuphila, wazakhela umzi. Kodwa ngoku thina abafuni sizimele. Urayithwa off ukubana ngaba utshintshe indlela okholwa ifemeli yakho ekukhulise ngayo ngokwenkolo. Bayalibala into yoba sithunyiwe, sinolu xanduva. Sithini ke ngoku? Kuthiwe thandaza, ayikho into egqitha umthandazo. Uthandaza umncame mntakabawo. Uyayiva? Ude ube nee-depression, nee-anxiety, utya yonke into etyiwayo eyipilisi, ubhitye ube mngaka, uphela abantu bejongile. Kumiwe kuthiwe thandaza. Omnye ade ayobhubha, simngcwabe sihambe phezu kwakhe, abazali abavumi. Kuthi ngenxa yoba umntana akafuni to disobey abazali bakhe, afele ngaphakathi. Bethuna, abazali bethu mabakhumbule into yoba umntu ngamnye ubizwe yedwa emhlabeni. Masiphaneni itshansi, masikhulisaneni. Umntu makaphiwe itshansi, ayikhangele, ayifumane indlela, aze ayifumane nento ayithunyiweyo. Mandiyishiye kuloo ndawo okwangoku. Camagwiyini till the next one.